Ya, ini akan saya tampilkan perjalanan offroad di persawahan, tepatnya di desa Semen, Kecamatan Paku. Melihat air, melihat dan ikan. Halo. Berkenan. Ya sana yuk. Tidur. Ya ini jalannya nih, ada ikannya. Sambil menggendong atau sambil panasnya guys. Jadi sepeda umum di depan sepeda saya ini ada boncengan untuk khusus sepeda FPD. Di depan saya di atas palangan sepeda saya terikat kuat. Pulang cepat, jadi pulang rumahnya saya cukup dekat, jadi ini sudah punya pulang dari tadi bisa sepeda dengan anak saya, jadi anak saya udah agak rewel nih, kita pulang terus. Oh iya, pulang yuk, ayo. Sejuk sawahan, ada pemandangan sawah, sungai-sungai, tumbuhan hijau sedang tumbuh. Nah itu ada burung-burung, sangat sejuk sekali udaranya. Ya ini kita pulang, jalannya dia nggak mau jalannya bergelombang, dia nggak mau guys. Maunya yang jalan halus. Saya tadi udah bergelombang soalnya saya lupa ada belakang. Nah ini saya akan ikut aja lah jalanan
sana ke kanan. Iya, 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 iya. Jalannya agak berlumpur guys. Iya, ini motor beda ya Pak, monggo. Iya, jalannya agak berlumpur. Jalannya guys, kayak gini. Asik sekali. Ikannya, mana ikannya? Ikannya mana ikannya? Gas aja gas. Tidak jeglong. Sampai dengan tanah, jalanan aspal. Semua ini enak ini. Dan perkampungan desa saya. Ini perbatasan ya guys. Ini perbatasan tadi. Ini yang ini semen. Nah yang ini, nah ini sudah masuk semen tadi semen Kecamatan Palu. Ini sudah masuk Gampeng. Nah, ini perbatasan desa nih guys. Yang ini pojok. Ini pojok semen. Dan yang ini yang sana ini seberang sungai. Ini Palu. Nah, oke. Ini perbatasan ini guys ya. Ngomong ini. Lagi saya ajak olahraga. Oh ya, jangan lupa ya guys ya. Jangan lupa nanti lihat video saya sampai habis. Dan jangan lupa share dan yang komen-komen. Nah, ini depan saya. Halo Pak. Komen-komen. Subscribe juga. Habis. Ada bus yuk. Bus. Nggak bisa lewat itu. Oh, busnya mau masuk itu. Busnya mau masuk. Halo. Jelajah. Ini sawah-sawah ini. Yuk, masuk. Nah, bisa masuk. Masuk. Udah sampai. Udah sampai. Lupa ya guys ya. Like, share dan komen-komen di bawah. Jangan lupa juga nonton film saya lain channel saya Kia My TV. KIA